Halleluiah. Halleluiah. Na khut taklam hong lam dih vua le vekpi in kinawhsiat dih ni. Halleluiah. Na gei-ate na high five inla, lawm aw, ka nuih theih loh hang ka lungsim hoih mahmah lel hi na kici dih vua le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi takin a lungdam hi hang e. A nunglam pawl na khut hong lam bel kei bel te nong mu na. Halleluiah, lungdam lua ing e. Topa'n thupha hong pia ta hen. Worship team te, i music tum, i ta i naute, i ute, khatvei pahtawina pia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Worship team te kong cih takteh nasia lua ci ding hi a. Halleluiah. America pen Mangkangte in ah thank you cih pen limsan mahmah a, tua tungtawn Topa'n thupha na piak mahmah hi cih tel mahmah hi. Tua manin ah lungdam hi a, nasia lua hi cih pen i ta i naute ading thu ngetsak zo lo ahih manin ah, tua kammal khat amau ading tha na hi ding ahih manin ah, i worship team te, i khangnote, i music tumte kong cih takteh nasia lua hi, mipite nong ci vua le. Amen. Khat, nih, thum. I worship team te, i music tumte, i ta i naute nasia lua hi. Khatvei lai. I music tum, i ta i naute, i worship makaite nasia lua hi. Khatvei lai. I music tum, i worship makai, i ta i naute nasia lua hi. Khut beng na tawh pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Hei, in ah thungetna hong cial nuam hi ing ei. In ah, ka lasak ma in ah themcik khat na na ngaihsak un la. Topa deihna a om leh maikum February Zomi Nam Ni lam in ah India ah pai ding lunggulhna nei, bang hang hiam cih leh nung in ah biakinn ka ngah kal uh lian in ah India panin ah sanggamte khat le nih kitheihpih om in ah, tuate in ah hong hopih in, tua tungtawn in ah keu zong gupkhiatna thu kisam mahmah ung sia aw, nong pai zo diam hong cih takteh hong pai ning ei, kei sa zei tawh hong pai ning ei. Topa upna tawh pulak ngiat hi. Halleluiah. Amau bang pulak hiam cih leh mundang America, Europe gam tuamtuam ka pai nading uh lampi pen khak cihtak kikham mawk in, khangno tampi tak in ah sihna hatmual hong liamsan in ah, Kawlgam ah ciah kik a, tuate hih Kalate khawng ka ut bang a om tampi tak om ahih manin ah, nong pai zawh leh hong lunggulh ung hong cih takteh amen ci-in ah na kipsak pah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua pawlpi ka kizoppihte, pawlpi mi 100, 130 kim khawng, 100 kim khawng bek hi uh ci-in ah, tua tungtawn in amau na kithuza in ah Delhi, New Delhi khua sungah om u le nau khempeuh in keu zong hong kihel nuam ung, keu zong ut ung ci ahih manin ah, tua pen a vekpi a amau na kigawm khawm ding a, tua lai-ah nitak thum Pasian thungetna nei ding cih lunggulhna lianpi nei ing. Topa'n hong thukimpih nadingin ah thungetna tawh hong phawk ung. Amen. Tua ahih manin ah tua lai-ah, nitak thum hallpi kawm nading ahi zongin ah music kawm kul in ah, tua khit takteh tutphah hih tutnate, tutphah kitutnate kawm kul in ah, tuate, mipi zong ahi zawh leh sia nek le dawn hong vak zo leteh keu pen sa bang lim a sa ngaungau lai a duh mahmah hi ung ci ahih man a vekpi in hong vak ding hi ing ci hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ei America u le naute an ne ngam nawn lo hi hang, bang hang hiam cih leh an kham lua ta hi hang. Na gei-ate na nuihsan inla, hi mai lawm na kici dih vo. In ah India i sanggamte in ah aksa, bawngsa, ei bang i Thanksgiving dawn dingte i ngaihsut teh kei bang maikal hong pai kik nuam ing. Zing ciang bang ciah nawn lo phot mai ding ka hi a, sa namkim na ding hi a. Ahi hang amau hua lai-ah Kalate bangmah i sim lohte hi. Zingsang a zi a a deih loh kawpi kuakte, a tuamtuamte ne in ah hong kigen, ka pawlpi mite India pan hong pai om in ah, pawlkhat Kalate bangin tuate sik ngawp in ah, a zun nangawn pek in ah, tua teng pen i mipihte in la hi ci mawk hi, ute naute. Thu hong ngetpih un, Topa in ah a lamdang in ah i sanggamte hong lawnsak ta hen. Tua ahih manin tuni in ah i thugen kawmkawm in nang Topa in hong lawn a ahih leh, lai-ip tawh hoihtak na tun sinsen inla, India ah siapa khualzin nadingah crusade a ding keu innkuan in dollar 100, 50 pek khat a an nek nading uh a hawlsap nading hih tutphahte khat ciangin ah rupee 25 ci-in ah mi 600 ai a tawm pen na na kawm ding hi ung ci ahih manin ah, a vekpi in ah tua teng khempeuh ka na kihosa hi a, thu hong ngetpih un, Topa in ah hong ompih nading, Topa in lawhcinna hong piak nading, khamangthang khat in leitung bup sang manpha zaw hi. Halleluiah. Tua man tua thu hong ngetsak un. Tu zingsang ka thawh phet in ah Sia Mungpi Bowling Green pan aman hong hopih in ah, Ken ka phone inn nuai-ah nusia kha in ah siapate kiangah tua lai-ah message khak in ah, mai Nipi ni zing ciang kal maw nong pai thei diam sia hong ci in ah, tua pen tu zingsang mahmah message lut in ah hong pai ning ei a ci pah hi ngei. Halleluiah. Tua manin ah mai Nipi ni Sia Mungpite kiang na pai ding ing a, Topa deihna om leh tuate December nipi 3na Maryland ah Siamah Haute kiang le i sanggam Sizangte, Sia Cin Note kiangah na zang ding, tuate January nipi 2na Jacksonville Sia Khual Neihte kiang, tuate nipi 4na Atlanta Sia Pau Cite kiang, tua teng ka schedule omsa hi. Thungetna hong phawk unla, Topa min tawh thungetna tawh kimapang ding hi hang. Kei pen a hang ding hong pai kuaikuai hing ci hong kimeise ding. Halleluiah. Tua manin ah tai tampi Topa in hong tonpih nadingin i naute in ah music hong tumsak henla, i vekpi in sakhawm ni. Ka ki-apna la hi. Topa in tai tampi hong tonpih nading cih lunggulh ngiat hang. Topa min phatkhawm ni. Ka maingolhna, ka masuan ding khuasung bangmah nei keng. Leitung pilna le siamnate kicinna nei keng. Mite bangin hoihna letna Music tumte khatvei khutbetna pia lai ni le, lungdam lua ei. Lai Siangtho kong sim masak kei leh khat veivei ka Lai Siangtho sim ding mangngilh thei e. I gospel pan Lai Siangtho sim lo a gospel pai hong ci kha ding na hih manun ah tua tawh pan phot dih ni. Tu sun in ah i Lai Siangtho lungngaih khop dingin ah Korintu nihna a lian 5 a neu 17. Korintu nihna a lian 5 a neu 17. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a nei ta ahi hi. Pasian kammal khatvei khut bengin ah muak ziahziah dih ni. Khai leh lungdam ei, siapa, Sia Paupi in ah kei tu zingsang in ah a Satan lian mahmah hong pia ahih manin ah, nambat khatna ah a nungta Pasian tungah lungdam ka ko a, a nihna siapa le sia siamahte, pawlpi upate, pawlpi mi a kuamah khempeuh tungah a kibangin ah lungdamna kong ko hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tuni in ah AZCA kipawlna sungah a diakdiakin ah AZCC pawlpi pen hih mun panin ah a kipankhia hi mawk ahih manin ah ei pen pa dinmun, nu dinmun a late hi hang cih Topa min tawh khatvei hong phawksak nuam ing. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah zan nitakin ah worship night ah nupi papi ahi zongin ah khangno nungak tangval tampi tak kikaikhawm hi hang. Ute naute, tuni in ah Pasian phatna uang lua sa ngei keng, val lua sa ngei keng. Halleluiah. Pasian a phat zo semsem in Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khai leh online ah zong a ngai zong om kha thei ding na hih manun ah kei kha 8 kha panin ah kong kipat tuni zingsang a hiah AZCC pawlpi ciang pawlpi 10 ka sikna hi in ah, tua lai mun santakah gospel pai ding ci-in ah thu ka ngetnget, ka ngetnget takte Topa in ah ka ta aw pusuak in, a hoih pen, hun hoih penpen hun hi cih Topa in hong hopih takte mawtaw khat lei in ah tua tawh khual a na zin velvel. Tua ahih manin ah ka mawtaw lei pen 30,000 val deuh tai panin ah teng 2 ciang a kizang thei ding a Topa khut sung ka ap hi. Teng 2 a cin dong gospel pai ding hi mawk hi. Amen. Tua ahih manin ah kei sei ngiat tawh hong pai ding in ah kei pen a thugen nuam a hong pai hi in ah, no pen a ngai ding a nong kithawi ding uh pen hong ngen hi mai ing ei. Amen. Tua ahih takteh Tulsa pan ah nai 10 le nai 3 bang hong kipai hi mawk in ah, nai lang khawng a hun man ding cih peuhmah pen no zong kei hong a na mai nuteh. Halleluiah. Nitak nai 2 a kikhawm ih ciang a an ne khin phit phet a hong kikhawm ding lamen kai ve. Amen. Kei 2003 pan a zing an a ne lo nipi sim a, den ciang kikhop khit teh nong piak vua le ne ding, nong piak kei vua le ne lo ding hi lai. Kei pen an a ne vet lo a, bangci dia, nipi sim a hih bang a hong kithawi ka hih ciang a, hun man pah leng na sau ci nai lo ding maw. Sorry, sorry. Ei, themkhat khepsak aw le lungdam ei. In ah, tua ahih takteh na gil uh na kialsak phitphet un la. I gil a kial takteh kha an pen hong lut thei pan e. Ei i gil vah lua in nai 2 khawng kikhop takteh lem lo ci vo. Hih lam mah tung kik mai ni. I gil vah lua ih ciang a hong khim daudau in ah tua teng tawh khat veivei teh biakinn sung mang khawng kiman thei. Mate. In ah tua khat teh, khat vei, pawlkhatte bang in ah biakinn sung khawng ah bang kuat lei leng hoih ding hiam aw cih khawng ahi zong in ah, bang a thak hong paw ding hiam aw cih khawng ngaihsun daudau om thei e maw. Ei pawlpi sung bel zong om lo thei ci ni. Pawlkhat bang hua a nung lamah, back lamah tute bang pawl lungsuih na en simsim ahih ciang a, a lungsim vua hih lam pen tun ei a bang ngam lamah mai cia maw. In ah tua pen amau hua bek na en en in ah ei i awt awt hang ei man zun zo ei ci maw. Tua bang zong om thei. Biakinn sung cih pen i vekpi a kingawmna hi. Halleluiah. Tua manin tuni-in ah Topa kammal limtak a i ngaih ding pen Topa min tawh hong pulak nuam ing. Halleluiah. Zan nitak khangnote kiangah gen ing. Na tutdan mahmah uh zong limtak a tu ding hi uh teh ci kai ve. Kizal deda khawng tu lo ding hi hang ci kai ve. Tua hi takteh Pasian thu zong Late 108 ah, Late lai-atpa in ah a kigingsan ka om, bang hang hiam cih leh Topa phat ding ci mawk ahi ve. Ei pen a kigingsan ka om hi, den ciang a pusuak masa pen ding a kibang lo ahi ve. Amen ci-in ah benediction pian, amen i cihte hua exit a leng khin ta. Papi pawlkhat bang mawtaw start masa ding a kidem cih zong om thei cihna hi maw. Tua hi-in ah tuni-in ah Topa kammal a ngah ding kilamen ding hi hang. Halleluiah. I nuamsa mahmah in la bang sasa nuam ing in ah i music tumte nasia lua, Pa Thang Boih bang bel nasia lua hi ve. A sam khiukheu tawh. Amen. Kipei ziahziah. Tun worship team te ka kimuhpih loh zong om khol lo in ah, pawlkhatte bang zan nitak gen dan mah a la bang hawt kei in ah, hi mahmah lo in, amah pen tang vet lo. Tua zong siamna nam khat hi ci kai. Amen. Ahi hang HZCC pawlpite nasia mahmah hi hang, Pa Mang Sen. Mang San. Nasia lua hi hang Pa Mang San. Ziahziah bek. Amen. I late in ah lam, lam, lam ci-in, ei pen tang mahmah lo cih pen zuaupi mawk hi. Amen. Amen. Tuate nipi ni banga kiho sesu ding hi loin, tha na ngahte, amen, halleluiah ci-a awngkhia ding, pia ding hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi takteh ei a pen a la in ah lam, tun i music bang hih teng khempeuh kitum, dung, dung, dung ci-in. Hua lai khawngah ip khawng sawksawk a, inncing khawng en en a na om khak ding uh bel hehpih huai sa kai ve. Vantungah bang hih ding? Tua hi takteh praise and worship nai lang sawt sa mahmah i teh vantung tawh qualify lo hi. Keu Teizangte hih tuak. Worship makaite hong i ma ngei lo, ka kapo sin vong tuaksuk memeng sin vua. Mite in halleluiah, oh, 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 ci ziahziah. Ei pen a khut bel keng sam. Ei lap theih dia tuat lo. Kei bang ka kikhop nak le ka khua-ul pen a tom zihziah hi ve la ka makaite. Hih khawng aircon te, heater te kei a ding kisam lo. Ka lungsim khempeuh tawh Pasian phat. Halleluiah. Amen. Tuate ei bang pen biakinn sung khawngah phone khawng, tua kong pai paina PowerPoint ah i phone te khak ni ci hi. Kei bang, kei le kei ki-ana lua e. Phone bang hong sa a, phone en sim khawng nong pai ding uh bel, na ngei a te na hopih inla, ana huai sam ci ei lawm na kici dih vo. Hua gate nong lut takteh front door open kici ven maw? Tua nong lut takteh na phone pen silent lian ding, tua pen Pasian na biakna a masa hi ta hen. Halleluiah. Pawlkhatte bang i thugen tha ngah lo in hong sukha pian leh na Facebook uh na hong mah zaw lai na hi ve. Papite bang hong gen nuam ing. Na zite hong bag puaite a bag sungah na koih la, na phei vuah na koih nawn kei leuteh, ti ciang tante na lung uh nuam maw i ciam uh. Tua zah dongah Pasian i biak ding. Halleluiah. Amen. Nai 5 cianga, nai 5 kim khawnga man lel hang e, nai 4 le nai 5 cinah. Kong man hak leh i gospel pa hun sau tak ei cih na ciaptehsak ding. Nong lunggulh vua leh, tha na ngah vua leh hong sam kik ding, nong sap kik nawn kei vua leh lah a man hi ta. Limtak ngai vo. Ia, inn lamah i tuiphum biakinn ah ka laka sanpi. A mu teng khut hong lam sin vua. Ka laina sia lua. Tu zingsanga i worship makai Pa Ngo Lian mate, tu suna na sia lua hi. A patna, huihpi nun ciang a kidalna. Oh, banga, a nihna i la bang hi ta. Oh, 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 hi ven maw. Khangnote a ding zong tua pa. ZBC late mah sa ni ei, A cite a ding zong huihpi nun ciang a kidalna, ngalhiam mah sa ni ei a cih takteh lei le van bawlpa. Halleluiah. Kim sitset hang mah ka e. Tua tengah tha na ngah kei le bel ka cih nading thei nawn lo. Ei bang worship makai in Sia Cin No khat veivei ZBC late khong ong sa ve vua. I se. Khat veivei ngalhiamte khong ong hel zel sin vua. A kim a sa i ve a. Amen. Na lung uh a kim hia? Halleluiah. Amen. Paulap zon theih ding om nawn lo na hi ve uh. Worship bang hawmthawh nading om nawn lo. Seng khat sungah a vek a sa. Khangnote bang pawlkhatte na lam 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 tua kei le tua Hillsong late nang na hoih hi Topa, tua teng bek bang sa cia pawlpi pawlkhat bah. Ta khangnote mahmah. I la lui teng sakpih un tuate en lap khang. Papi khat bangbang ciamciam na la phuak tawmte uh sa nawn kei un. Amah tua teng bang i sak ciangah khangnote amau music nuam a sa pan ahi ve. Ahi hang tuni-in ah ei kum 80, kum 70 a suak tung a kigawm pawlpi sungah a vekpi-a a balance thei pen dingah adjust ding hi hang. Halleluiah. I Pasian phatna, i music tumna, music tumte khat hong gen pak ning. Ei hih lam pana themkhat hong khan lai o, i mixer len kuai pak ai ta. Khai lek, khai lek themkhat hong khan o bang i cih takteh, hih lam pana na hawmthawh lian pen keuh mipi lam pana hoih bek ahi ve. Kitel maw? Kei a mete. Hih lam panin ah a piang ia. Sorry. Ken piang. Ka keyboard cia a hawmthawh lian pen Sia Paupi tutna pana hoih bek ta hi. Kitel maw? Pa Mang San. Ei, Zamel kiang ei, cih lian cianga pen hua a bek a Chelsea puaite a ding hoih bek ahi. Mete. Kitel maw? Tua ahih manin ah ei khangnote zong music pen ngaih mahmah ding nuam mahmah ahi hanga, hih lai-a kum 80te a dinga zong adjust ding. Amen. Tua teng khempeuh a tungah bang kimu hiam cih leh, zan a kong gen mah bang a performance kisam ahi ve. Nauh nong kilok ziahziaute, hua a dawngate, a nung penate bel themkhat nai ci sam ahi ve. Ahi hang nauh nong kilok lote keuh dena daipa khek man lo a, lampi a kitawng kawma biakinn hong tungte pen a nauh thang ngah kei lai leute keuh pen em sai ta. Tuaite, Pango Lian. Halleluiah. Nasia taka music tumte. A music pai kei ta mah le Pa Thang Bawi. Ei a music ngaih mahmah ding ngi nge ci bang hi lo. A music a pai loh hang halleluiah hi mawk ahi. Nasia lua ci ei na kici vo. Halleluiah. Amen. Amen. Tua hi takteh bang ka lungsim a om hiam cih leh ei Columbus sung ei pawlpi bek om hi mawk hi ve. Tua hi takteh midang gospel hong paite, ei ZCA kipawlna pan a puate hi zongin ah, tuate online pan hong enten zong ka laisai Columbus te. A worship uh la nuam a, music uh zong hi sialsial ei. Khangto etteh tak ei cih pen thupi ahi ve. Keu inn lama seven taimeng tawh a veka tumte hi lo ding. A pat pan a tawp dong lum manga tum dingte hi lo ding. Zem kheukheu ding hi hang. Amen. Worship team te, music team te na thukim uh hia? Na heh vua leng maisak vo. Nitakte hun nong piak zawh vua le zan khuavak kiho ni. Inah tua a thu masa ci dena hiah i kalakapi aina. Tun hih i exit pen hih lam vangsak ci ni a gentehna khualam bang leh. Upate, tuni kei hun zang ding kaih gospel kaih ciang hiah hih leng pan hong lut phei inah. Mi ngakna denah huihpi nun ciang a kidana mipiten sa inah. Hiang pai pen kei a lai penpen ahin ki-en ngiaungiau in tusuk. Sa. Upa teng i kimkhiat tuang kikah tuate ahi a kalak ka pen chel ciang kikai phei inah. Tuate a kitusuk diam ahi ve. Phawk lai hang maw? Lemtak na ngai vo. Ena, na en leuteh, ei i biakinn sungah, inn lamah i tuiphum sungah tua zah hong kimakaih mana, pulpit bang khedap a kisuah ahi ve. Na phawk uh hia? Tuate biakinn sung khawngah kiho sesu, gen lo a, la zong a kisa lo mai ahi ve. Pasian zakta lua. Lamakaite bekin sa. Ute naute, i gen nopna bang hiam cihleh, biakinn sungah tua zah hong kipattah i nu i paten khaici tuhin, Sia minthang tampi kawmkal pana ei piangthakin a nungta Pasian mu hi hang. Limtakin na na ngai un. Tua kong khualzinna ah thu thum sermon khatah pulak hi. Khatna ah innkuan, nihna ah pawlpi, tuate a thumna dena i Lai Siangtho sim gupkhiatna pulak hi. Hih teng ka zawh lo ang khawl lo ding hi. Ute naute, inn lamah tua zah dongah Pasian zakta na, pulpit bang a thugen dingte, a chairman dingte, ama hi tavuan khat a neite lo buang, naupang ngen lo, uliante a kikah lo hi. Numeite a langah tu, pasalte a langah tu hi ve. America ut bangah om hi hang hi. Pawlkhat khatte bangah nungak le tangval kingai na tukhawmin na kikhoihkhoih zaw mah lai. Nupa pawlkhat bang na kithutuak mahmah in, themkhat sukha pian leng ei hong cihna hi in ci ei cin, a nih vua Facebook na en mah lai. I biakpiaknate khatvei lungngai kik ding hi hang. Tua zah dongah hong kipattah a, thu hong kingetsak a, Pasian maipha i nuten a zon manin ei tek America tung hi hang hi. Halleluiah. Tua hi takteh innkuan a nuamsa om lo, nambat khatah i gen nopna ah. Tua hi leh innkuan a nopsa om lo pen koici nuam thei ding cih pen mi in hong lamsak thei lo a, nang na lam kul ahi. Halleluiah. Amen. Tua hi takteh tu zing, tu sunah i gen nop pen ute naute, America sushi nei hang ei, company a na sem hang ei, sum tampi nei hang ei. Innkuan nuam lo lo mahmah hi ve. Nupa bang a kiho nawn lo. Ei sum, ei pai, ei ciat cih pen tam peuhmah ta hi. Ute naute, khatvei i innkuan a ciah kik ding hi a. Na innkuan a nop takteh i pawlpi nuam hi. Na innkuan a cidam manin i ngam cidam hi. Na innkuan a nop manin kuamah hampha lo, nang hampha hi teh. Halleluiah. Tu sunah ka muh thak lamdang ka sak mahmah khat om in ah, i worship sungah hih lamah papi pawlkhat hong lamsuk in, tuni nupi teng kikhawm lo nai vua. Ka paipaina nupi teng lam ahi ve. A yang ei ZCC te kilehbulh hi a. An kong et sim ding la kisuang kai te, nupi mu lo kai cia, tuni a nupi teng kikhawm lo hi in te a ci mai hi. Amen. Amen. Innkuan a nuamsa om lo hi. Late 37, tang 4-na ah bang ai, bang ci ai ta, Topa sungah lungkimin amah in na deihna hong pia ding hi. Late, Paunak 18:22 ah, zi a mu zote na hoih mu hi a, Pasian maipha ngah hi. Papite na ki-en unla a nai tengteng. Lungkia kei o lawm, Pasian maipha ngah pa hi ci e, na kici vo. Mite na khukdulh zawzen a thu ngen in, ei thu ngen man lo zi nei. Zite min bang thei man lo. Ka za khat Tahan a ci vua, tangval khat zukham a vak in ah, a zukham kawma nungak khat ciahpih in, a zingsang khuavak cianga a lawmnu ciah i ciah, a nu'n a min banga zawzen te zantan nong ciahpih in a lawmnu a cih leh thei keng ci cia. Pasian maipha ngah hi cia. Tuate numeite pen Lai Siangtho in na hoih hong ci mawk e. Na awmna beng kheuh khan na hoih ka lah kai mawk a. Tua hi takteh papite lungkia lo ding hiang, ciang zawn dong kai. Sanggampa Kap Mung. Mene. Aina. Kap Mung. Mungpi. Pasian maipha ngah lo mawk nei ve. Tu dong mu zo um lo hi maw. Facebook hi zah a sun tawh zan tawh kai suk kai to. Mu zo nai lo hi maw. A keu bang Facebook om lai lo. Thu ngen man lo zawzen a Pasian maipha ngah zi nei hi maw. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. Pasian maipha. 19na bang ciam cia, Paunak 19na ah zi hoih pen Pasian bekin hong pia thei hi ci. Halleluiah. Tate, sanggampa Kap Mung le sanggampa Mungpi bang Pasian maipha nasia taka na zong ding. Bang hang hiam cih leh zi hoih pen Pasian hong pia thei hi. Halleluiah. Thu na nget uh teh bang a ngen ding na hiam, Topa numei mah hong pia in ci ding. Amen. Tu laitak numei lo tampi om ahi ve. Inn lamte pau leh zi ka neih veve numei mah deih ing cih dan a maw. Pasal khua kingai tampi om ahi ciam maw. Tua ahih manin ah tunin Topa maipha na zong un cih note ngel tha kipia hi hang. Tuate Sia Cincin, koi lam hong taisan ahi a? Aw, Sia Cincin. Ken Sia Cincin tangval lai sa lo e. Upa teng khut hong lam sin vua, hehpihna tawh. Upa teng, ZCC upa teng. Siapa mai kum sung peuhmah zi na muhsak hamsang tang ding maw. Note teng tavuan ahi ve. Amah a sisan dai tai cianga zong ngam nawn lo. Tua hi cianga siapa lah hi hi thiat, Sia Khai Boih lah hi hi thiat, Sia Cincin lah hi hi thiat, Siamah Cing Khiak lah hi hi thiat, sem ahi cianga tuni Topan kei a hang ding ang puak. Halleluiah. Ka min pen, Sia Pau Pin, ka min pin at kei inah hang deih ci nai ve. Topa bang hanga hang tawh kipan hiam ka cih kei leh Topa na tunai hopih na ka ta aw, tun han kipan ta ding hi ci a ci. Leitung bup a hang ding hi ta. Halleluiah. Amen. Kei a pen maitang zahtak nei leh bang hiam cih leh ei vantung dong innkuan khat dingte hi. Innkuan na nuam ngaungau un. Halleluiah. Nupite, papite, khatvei limtak en dih ve ua. Lai Siangtho in bang ci ei ta, papite na zite uh bang ci ding? Bang ci ei? Papi khat le nih bek om nai ua. A nung lama pawl, a maitang, mailam hehpihna tawh en vo. I zite bang ci ding? It ding. Lau ding a cina. Nuam Boih, credit card ka kai thei dia? A nu, a i ka lei thei dia? Dah huai mahmah hi a. Amen. Amen. Zi lau cih khawng pen senpi vet lo. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho sungah na pasalte uh koi cih ding cih a veka om inah, ei Khristian hi buang hi ve hang. Bang hangah innkuan khawng hi ci liangluang ding cih ka ngaihsut teh hanciam takah hang nuam hi mai nge. Na zite khawng a lemphat kei leh, na pasalte a lemphat kei leh, zingciang kho lai unla inn ang sam leuteh counseling kinei ni. Innkuan na nuam ngiat un. Halleluiah. I zite pen it ngaungau ding. Papi pawlkhat bang a ei zite gen siasia i ve. Topa sungah lungkim in na deihna hong pia ding hi cih pen banga gen nuam ka hiam cih leh a langkhatah leitung kampahna, na zi tungah lungdam in meh hong lim ding hi. Halleluiah. Na zi tungah lungkim in innkuan hong nuam ding hi. Praise the Lord. I zite mah hoihsa ngaungau ding hi hang. Amen. Amau zong kihoihsak lua kisa, khatvei le sansak zel, khatvei le kilsak zel, khatvei le mamsak zel. Nipi ni zingsang bang khan sungah pai inah, en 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 inah mitkai lianga en in, koi zaw silh ding ka hiam? Puanthak nei loin kikhawm nuam lo. A thak a lui teng vive a silh ding maw, Facebook ah la om khin a. Buai mahmah a, ahi sunga khua-ul sakai a kipei in hong pusuak khin a, gil bang na khang ahih cianga a huanset pen ngak luan, u hoih nong sana a ci leh, si, muhsa dai, lai o. Kilawm liat luat si cia khawng a ci. Na sam, a sam bang sansak in amah pen nang hoihsak ding ut lua i ciang a. Pa Mangsan, ai na. Innkuanpih nu min bang i pak a? Niangno. Niangno aw, kilawm mahmah ci e. Amah hong lungdam le man hi ziau ai. Vai teng, puaipi vi. Hih lai pana lawmnu pen nasia tak hong pai in, puantual gawan khawng in, khedap tulsang bang suk pai phei kei in a, ka la oh pai banga. Kilawm mahmah ci e, a pai thei lo tampi kawmkal ah nang nong pai thei. Halleluiah. Amen. Na zi tungah lungkim in, a nong lim ding, meh hong lim ding. Pawlkhat ten, ka zi mahmah meh huan siam lo ci e. Khatvei bang counselling ka neihpihna a tua khawng tawh na kitawng un. Ken bang ci ka hiam cih leh, meh huan a siam kei le maw, mite in ah mungpite kap mungte in Topa zi hong pia ta peuh in, ci-a thu a ngetnget laitak a nang zi a ngah hi mawk na hi tak. In ah bangbang ahi zong a meh huan a siam kei leh bang ci ka hiam cih leh, aktui a pum huan a, a phei kan a, a tung kan zong in ah, mehtui bekbek huan, bangmah la hih thei lo ci-a na tautau ding hi loin, a tui bekbek hong huan leh maw, zunkhum sikhum tuitu nei lo ding hi teh ci. Amen. Tangvalte, na khut hong lam sin vua, nungakte, na khut hong lam sin vua, kua teng na om lai ua, ka laih se. Zong na tawm peuhmah siu cia sialsual, kua lam tai mang na hi ua. Aw, tangvalpite maw. Tangvalte limtak en vo. Na lawm ngaihte uh hoihtak a dong ding. Maw, bang hang hiam cih leh, nungak lai khawngah zingsang a lol lote a nupi ciangah lol vet lo hi. Kitel maw kei a bel. Tu bangah a tho pah satsat lote na mengala u niah khit a zing ciangah bel phot zaw om nawn lo ding. Kitel mate. Ena kimkim. Na thu kim hia? Ute naute, khatvei lungngai pha ding hi hang. Tuni-in ah Pasian maipha ngah lak ka hi a, papite. Amen. Na ciah takteh, u nang hong ciah maw zong hong cih theih loh hang phamawh lo. A zi nei mawk na hi. Heh dingin kitom kei ding hi lo. Thungkuah bang vilsa lawn phei cih bang hi lo ding. Hong hopih kei le zong bangbang ahi zongin tua kipan Pasian maipha ngah pa lak ka hi zen a na ci ding na hi ve. Halleluiah. Meh a lim lohte aw, hih maw lawm, tuitu nei kei zaw ni ei, i cidam zaw in ci ei. Sarah in Abraham bang ci ei ta? Topa ci. En bel i lawmpa bel Topa cih ding bel ham in teh Zomite in maw. Na pa uh kua pai ahi a, ka vakhat pa uh maw. Na pa uh kua pai ahi a, zi khemkhem pa maw. Pasalte pen bangbang ahi zongin ah tuni-in ah Jesu min tawh thangpia nuam in lungkia ken. Halleluiah. Na hoih a mu hi mawk ci. Pasian maipha ngah lak ahi a. Halleluiah. Ci nget ding hi hang. Mangkangte thupi mahmah hi ve. Kum 80 bang birthday bawl hi, honey ci a ling deldel ahi ve. Ei a pen i kiten ni ni ta honey, a zing ciang maipuang. Tangkha tui hi ta. Ngaih, nu ngaih mete. Nu niang, Pa Mangsan. Na lettuih pau kei a pen lettuih hi. Tuni a kipan pen honey na ci ding. A min khawng tawh kisam vava lo ding. Aina, hei, nuam boih khawng kici vatvat lo. A nu cing khawng kici lo ding. A pu ngo khawng kici lo ding. Amen. Papite maw, hamsa het lo. Papite, nupite, na khut hong lam sia, u a ci ngeungeu teng kua teng na om ua? A dangten ci lo maw? Pa Kap, innkuanpih nu min bang ai ta? Nu Niang in U Kap hong ci na. Ka lai sa. Tuni a pan Nu Niang in ah U Kap na ci aw. A nasepna na nuinui ding ahi ve. Halleluiah. En khat veivei Pu Kap khawng ci ve. Tua hi ta pu ci ciangah amah a kum tam lopi a na teek suah ahi ve. pu i cihte pen kum 60 tungsiah ahi ve. Nupa bang inn lamah pu tu i phial zonga i kiten khit takteh u kici ding hi hang. A mina zong kilawh kulte ngaihno na kici vo na nih vua. Halleluiah. I lungdam, numei, nupite bang khat veivei nuam a sa lo tua kibang hang amau kiamte na nui pempam ahi ve. Ngaihno ci leng maw? Pa Mangsan, ka ngaihno aw na ci phei sin aw. Pa Kap, ka ngaihno na ci diau. Ngaih aw bang kici ding hia. Amau pen hani kici buang hi ven. Aina. Tuate i ziten an hong huansak takteh meh a lim ciang a lim lohteh an na nek theih limlim dinga a om pen papite lungdam ei ngaih cihna kisin vo. Mangkangte a nengneu khat hiana khat kesakin topsak ve, thank you ci ahi. Ei nupa hi le lang lungdam kicihcih khawng hong midang bawl si cia. Na kipan vo. Halleluiah. I innkuan hong nuam ding ahi ve. Halleluiah. Thukim hia papite? Amen. Tangvalte, tua kong thugen, na lawmnu nai bangzah tho hiam cih na na kan leuteh. Tua thawh zawh kei le bel kiten khit ciang bel em sai tai. Nupite Lai Siangtho in bang ci na na pasalte uh? Na zahtak uh hia? Zahtak lo lo kisa sui mang nuam. America lamdang ka sak mahmah khat om ei. Kawlngam le America lamdang a kisakna bang, a kilamdanna bang hiam cih, hua lam khua vak, tei lam khua zi. Aina. Tuate Kawlngamah nupi tenah an huan meh huan teng khempeuh tavuan sin. America papi ten an huan meh huan teng le nasep si. A kitel hia? Papite Mali ah nong tun ma vua an sai a semsem in meh huan na siam mahmah cianga ciamtai cia na sawl ngawp lo ding hi uh teh. Kitel maw? Na Lai Siangtho in ah na pasalte uh bang ci? Zahtak ding. A khi pen hamsiat le hong zak ta limlim leute keu pen na nuam peupau kai ve aw. Pilna ka neih khol loh hang maw nong zahtak ngemngam dih a ki-ut ai ve. Tuate hong zak ta in ah U Kap aw, U Mangsan aw nong ci ngeungeu leute Walmart puante hi lo in ah. Aina. Mall a, a brand nei teng leng dih ai ve. A nauh tua hi lo in kidotdot kul kei sin om loh kal khawng credit card khawng tat suk tat to naih ciang ua. Tua teng i innkuan hong nuamsak lo thei hi. Ute naute, u aw cih kisin ding hi hang. Amen. U Kap, praise the Lord. U Mangsan, praise the Lord. I tate mahmah ka paina khat bang amau nupa, "Hei, Pu Pau," kici a, a tate zong "Pu Pau." U kici ding hi hang. Nupite thusim ngen kai ve. Hong dong pong leute keuh na nuam in. A yang nong dot khitte na ut bang vua ta lel ding. A yang dong pongpong ding. Sa. Papi pawlkhat bang, bang mai theih lo hangah kidot pong a ut tantan kiom e. A tua zong Lai Siangtho in zahtakna khat ah na hel ahih ciang maw? U aw, ka vak thei dia, an ka ne thei dia, cih dong bel i sam kei e maw? A yang tua bang, i vai bang ci hiam, i sum bangzah om hiam, koi ci hiam, cih innkuan a nop nadingah kidong tuah ding, itna kilak ding hi hang. Amen. Khangluiten bang ci ai ta, sial in siksik le neknek thuah. Tua pen ken hoih sa het lo kai. Ei pasal khawng phun sansan in, i zite khawng gen siasian, lum khawmkhawm ci pen a na huai luai. Amen. Ka zi mah a hoih pen, tuni a kipan. Amen. Ka pasal mah a hoih pen. Praise the Lord. Hong nuamsak lo thei pen bang hiam cih leh i Facebook te. Facebook nei teng khut hong lam vo. Na sia luau cia. Facebook ah nupa nop loh nang pai pen a dang tampi lo, zan nitak ah themkhat bek kik le hai ai ve. Tut Mungpi le Kammung bang zi a muh zawh lohna hai tam mel lo ai cia. Hai pana ei nupa a kitawng hi hang ei. Kei bang Facebook nei lo in ka lungkim mahmah hi. Tun nauteng mang pai Facebook sang kinai zaw hi ve. Aina. A kulnate Topan hong puak ding. Pawlkhat khatte bangah a dena worship sungah Topa min kiphat ziahziah, Kha Siangtho na sem mahmah, nuamsa mahmah, a den cianga hong pai toto in. Ready, one, two, three, cia camera bang kizaih kei ve. I biakpiaknate pen Pasian ngen lo, kei bang zumhuai a sa ka te pawlkhat khat. Ute naute, khatvei lungngai ni. Pasian i biak veve pen limtaka bia ding hiam? Halleluiah. Na lungkim dongza in bia in. Na ngei-a ten hong muhte Pasian bia takpi mah hi cia muh ding deih kai ve. Halleluiah. Tua hi takteh na ngei-a ten na haifa inla, nong et dan uh, dena na an nek teng un hong khim pianpian le kilawm ahih manin ah, lawm aw, vantung na ut takpi hiam na kici dih vo. Vantung ut tuak mel hong sa lo kai. Khat veivei te dena bek kik pak lehang, zani tak a i gen mah bangin ah, worship bang sawt sa ngaungau. Kal khat ah nai 2 i kikhop pen, hun nai 2, nai 3 a cin ma pen 10 vei, 100 vei bang en man hi. Dente bang hih ding na ci interview le a hih ding om tuan lo. I gen nopna ute naute, vantungah sun tawh zan tawh Pasian phat ding cih pen, kal khat ah nai 2, nai 3 kikhop peuhmah pen, ei a dingah tawmno khat bang ngaihsun ding hi a. Amen. Kal khat sungah Monday to Saturday pen Lai Siangtho la na sim lo, thu la na ngen lo, Pasian min phatna late la na inn sungah na hong lo na hih cianga, na kha tha pen nem cih taka nem. Bang hang hiam cih leh ama lungdam nading na hih khat zom lo. Tuate nipi ni zingsang sun hong tun takte themkhat kisitatin, na kha nuamsa ding a cihte worship teng khawl in, thugen teng khawl ahih cianga, Monday to Saturday pen again a kibang. Tua teng tawh thungetna hong pulak vo cih leh ka kha tha nem hi a ci thapai nai ve. Monday to Saturday an ne kei le te nong kikhawm zo dia. Hih tengah zawn phei kei a om ta ding nai ve. Kitel maw? Lai Siangtho nipi ni hong tun bek ciang hi lo, thawh bek ciang hi lo. Nisim ngiat a, a tawm a tam pen nek na kisin un. Tuni a kong gen uh pen encouragement kici a, ngamtat kampau a experience tuamtuam, mipilte thugen cih teng hong kigen hi a. Ute naute, tua pen kha an ci-in ah simtak lo hi. Bang hang hiam cih leh minute 30 nai 1 sung bek hong kigen hi. A yang na kha taktak a thahat nading a, nisim a Lai Siangtho tawh, aw, Topa in sem thei hi, huihpi nun ciang a kidalna, aw, lei le van bawlpa ci-a Pasian na phatphatte na sunga kha hong lungdam in, na mai hong tai ahi ve. Halleluiah. Ei a pen i kikhopnate singal sanga dahhuai zaw ahi ve. I mai bang tun online ah nasia mahmah hi ven maw? Khat veivei na en kik leuteh, den a i ci maw? I tutdan khawng bel Pasian thungai tutdan zong a om lo tampi tak maw? Media te bang pawlkhat khat phone en ente bang na zaih thei ta mah lai. I gen nopna ute naute, Pasian nisimin ah zong zo kei mah, na sep buai mah hi a. A zong na hih theih zahzah tawh Lai Siangtho sim, ama min phatna late na sasa leteh na sunga khangno suak ahi. Amen. Khangnote bang ken tha piak kai ve. Tuibuk na paite numei pawlkhat bang kisil sawt ta buangin. Tua ahih cianga la bek na hong in a ci kai ve. Amen. Nupite bang inn sungah tate sangkah pai khit takte inn na nasep kawma TV hoih mahmah nei hi ve. Tua sungah, aw a lamdang e, aw, na hong leteh na inn sung hong lumsak ding. Tua la na zak masak pen sun thapai-ah a kisa ahi ve. Amen. A tuamtuam tawh i kha kivak thei hi. Hih biakinn sung hoih mahmah in, Sia Cin No hih lai-ah na tu o ci-in tutna khat tawh na vak khia vet kei o siang ci leuteh nuam het lo dia. Tua tawh kibang a e a, Kha Siangtho a zia na om ci po tang vet kei o a ci. Monday to Saturday bangmah sep khuan nei lo nang, nipi ni teh na ut le themkhat tang thei. Kitel maw? Amen. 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 Kivak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih tak cianga i cim zungzungna pen, i mutsuak zungzung biakinn sungah cih pen i kha tha zawm lua. Na ngei-ate na paupih inla, keu Teizang pau na hi lei ei na ci bang. Amen. Amen. Tua ahih takteh i innkuan hong nuamsak lo thei ding i Facebook te, i zawl luite, Facebook a hi khawng mawk cihcihte pen block ngiat ding hi hang. Tuate zan nitak a i gen Lamka tenah paunak nei inah, i hi ci mana hi ci. Worship te bangin Pa Ngo Lian diang ziazia hallelujah ci inah, ei pen ip sawk sitset, tang vet lo. Huihpi nun cianga la sa lo. Lei le van bawl la sa lo. Aw, aw, aw ci la sa lo. I hi ci mana hi ci. Miten Pasian pat Topa nang na lian hi, hi ciang dong lamto cia awng ziazia. Na khut bek hong lam leuteh na thangui tonte bek uh pen malh ding inah, na le nuai khawng vah a bawkbawk zato a na lahlah teuh dam dih vio. Halleluiah. Amen. Amen. Ei a pen Pasian mai khawng ot ot ding pen lau mawk hi ve. Pawlkhat bang a mai hong pai un cia samsa, Kha Siangtho in lawng khante piangthak kha ning. Ute naute, khatvei Topa khephung zuan ding hi hang. Columbus hampha mahmah te, ei pawlpi bek om hi mawk hi ve. Halleluiah. Zana prophet ka piuh pen bang hiam cih, a sawt lo Mangkangte hiang kikhawm ding hi ta. Bang hang hiam cih leh hiah i tate nah Mangpau bekbek pau hi ta hi ve. Ei tua dong vision nei ding hi ve. Halleluiah. Hong kihuh lo, hong kituat ci lo cih khawng pen lungsim pen na toi lua hi. I ngaihsutna sausak ding hi hang. Halleluiah. Innkuan a nuam ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khatvei khutbetna Topa pia ni ei. Sermon khatna tua maw? A nihna ah, pawlpi a nuam sam lo. Siapa, siapaupi bang hampha mahmah ahi ve. Bang hang hiam cih leh amah a pong mahmah zong lian ahi ve. Sang ciuciau. Ei ZCA bangah amah hong om manih tampi tak i kha muang hi. Hampha mahmah hi uh teh. Hih bang sia Topan hong pia hi. Halleluiah. Keu ciangah bel hi thilthel e. Zahtak huai lo e. Zong sia mel lo e. Siapa bang pen Pasian thupha sang. Zong a zak ngiat. Keu bang pawlpi bup a siapa pen thupi a sang ngiat. Khatvei hong gen ning ei ute naute. Sial in siksik le neknek thuah. Tuni-a ka pawlpite kiang ka gen den pen bang hiam cih leh, Sia Cin no pen siam nong sa uh hia ci kai. Ka siapa amah siam pen hing ci un ci kai. Halleluiah. Ei a pen nuai ua siate thugen khawng cin a yang hila kikhawm khawm vet se. Siapa bang pen zahtak huai ngiat. A pumin zong cin, a pilnan zong cin. Ute naute, i siate it ngiat ding hi hang. Nungkhan thupha na bawl uh hia siate kiangah? Bawl uh teh maw? Hong gen ning ei, ka Pasian naseppih, ka sangkahpih pawlkhatte susi zia lai ve. Bang hiam cih leh upate khawngin kitai luapluap khawng tawh kei sia sep ngap nawn keng ci. Pawlkhat in bang ci lai hiam cih leh kum 65 na cin takteh na pension ding bang hiam limtak ngaihsun o. Nung deuh a nasep pawlpi upaten hong khawl o a cih teh a khawl kai ve. Vantungah hi ei kei khol ci kai ve. Halleluiah. Sia Khai Boih, Sia Cin Cin, Sia Mah Cing Khek. Siapa hoih, sianu hoih nei hi hang. I siate na it ngaungau un. Thupha na bawl un. Na zakta un. Lai Siangtho bang ci, siampi a itte siampi thupha ngah. Kamsang a itte kamsang thupha ngah. Ei sia, innvak thunget pai ni ei sia gitang tum o cih bang hi lo ai. Kitel hi a tua zong. Upate, khat veivei i veina khawng limtaka board meeting a gen ding inah, a yang ei a hong kiman lohteh praise the Lord ci thei ding hi hang. Ei a pen hong kiman kei leh pawltai ding, lei kiden nading cih bang hi lo. Ute naute, tuni-inah i siate zong a it ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Sial in siksik leh siapa tungah lungkim lo, pawlpi ah ZCC ah na lungkim loh takteh vantung pana hong luangsuk Pasian nasemte tungtawna hong pai thupha pen ngah thei lo na hi. Amen. Dena Late sungah Topa sungah lungkimna deihna hong pia ding. Lungkim thei lo i cianga thupha i ngah ding pen kikhinkhin hi mawk hi. Tuni na en kik leuteh, na nu na pate na upih leuteh, amau i siate bang innvak thunget a paite inn lamah, nu ei, siapate hong pai. Ka nu, keu bang lawki a nunung pen hi na ka khua ua. Ka nu ka pa biakinn, Tuiphum biakinn, ka nu pen kei biakinn sungah khatvei hong kinusia in, ka neu lai-a ihmu kha, dan hi. Tua pen hong kinusia in tua nai 9 le lang khit ciangah kei ciah lo ka hih ciangah piadate kiangah ka nu va pai inah meilah tawh ka tapa pen biakinn sung om hi ngelngel ding hi ci-a hong zon tuate kei na ihmun upaten zong phong lo zaw mah lai. Tua tawh ka nu khatvei lian biakinn a tung ahi ve. Ka pa biakinn khatvei zong tung lo. Sia Kim Thang, tua ka sia Khup uh a upa Sia Kim Thang maw a thei zom ni. Amah bang Tuiphum ah ka siapa hong pai takte i siapa hong pai hi. Ka nu in ah cikhum pen a san vilvel hi a limsel lua ih ciang. Tua tawh bawngnawi zong hi lo a tua a phansan bawl in ah ken bang ci ka hiam cih leh nu aw siapa in duh lo ding hi bawngnawi zong nei lo hiam. Zawzen teh ka cih teh ka nu in bang ci hiam cih leh sorry i siapa hong pai hi ci. Ka nu nutsiat khit ciangin ah bang ka lungsim ah om hiam cih leh lungdam ei sia. Kei Pasian nasem ka tan theih nadinga ka nu in ah Pasian nasem siate na it ngaungau mawk hi. Amen. Amen. Ute naute khatvei lungngai kik ni. Nu le pate khatvei tuni in ah i siate i it takpi hiam? Muh theih loh Pasian nasem i siate pen bangzah ciang thupha na bawl a, bangzah ciang na it hiam? Nang na kilungngai leteh. Kei lawki innkuan sung panin ah a nungta Pasian nasem ka tan theih nading a thusim pen ka nu in Pasian nasem ahi siate tungah a bawl theih cisum hai khat, tua hi kei leh puansilh nikten khat hong pai takteh i siapa hong pai hi ci-a itna tawh a na zindo hi cih pen tel sinsen ka ve. Amen. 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 Nu le pate khatvei tuni in ah i tate a dingin bang khaici tuh hiam? Nang na nu na pa in ah piangthak sitset a hih mun hong tunin biakna pen cimtak ngaungau i man ciang bek a kikhop sawm hiam? I man ciang bekin ah Pasian biak sawm hi mawk hiam? Tuni in ah i siate tungah bangzah ciang thupha i bawl a, i siate bangzah ciang i huh a, bangzah ciang itna i lak hiam cih pen ka paipaina ka gen ahih manin ah tuni in ah Topa min tawh khatvei hong challenge kik nuam ing. Halleluiah. Siapa, Sia Paupi kiang ahi zongin ah, Sia Khai Boih, Sia Cin Cin ahi zongin ah, Sia Mah Cing Khet, siate in ah innkuan in a hawh diamdiamte hehpihna tawh khut hong lam sin vua. Innkuan in na hawh uh hia? Hawh ngei lo. Na hawh ding hi uh teh. Amen. Appointment na bawl ding hi uh teh. Khatvei na hawh simin ah bang lo khat na puak in. I nek a kibang hi ei. A yang tua nengneu khat Pasian in na tate Pasian nasem dinga mi thupi ding lapsangsak ding hi ei. Ka innkongah Mangkang pastor khat om inah, sawt nai lo ka kithei uh, kum 3 kum 4 kawm bang ka inn ka om hang kiho ngei lo inah, aman kum 4 sung hong en cik e. Inah, hihte innkuan pen mi mawkmawk hi lo ding hi cih khat ka lungsim om hi ci. Amah kunah ka inn hong pai inah bel hong mek inah tua ka kiho inah, inn mai-ah khatvei amah hong ciah takteh dinkhawl ah ka kiho uh leh, a pawlpi mite khat innkuan khat hong pai inah, ei pastor aw, sorry peuhmah, hua ka pawlpi mite hong pai inah, va ciah pak ning in, ka man uh teh hong pai kik ning ci inah, aw hi maw sia, va pai o ci. Amah ka inn uh hi ci a kimaingalh lian ahi ci. Amah va pai inah, a pawlpi mite in appointment bawl ah a va pai hi inah, a pawlpi mite tua paite inah, la ip khat tun lingleng in sia aw, an na nekna in. Amen. pia in aman thu ngetsak in minute 10 zong sawt lo hi e. Hong pai kik in ka kiho zom kik kai ve. Halleluiah. Ei i siate it mahmah, Pasian it mahmah ci-a i kisak laitakin kum khatin khatvei zong i siate in sik zo lo hi. I thupha bawl ding gen kei ni. Na na hawh un, kei bang ka pawlpite kiang cian appointment hong la un ci kai ve. Lak kul lo ahih man hong la un a ci zaw kai ve. Hong hawh un, keu zong hong ngai hi ung. Halleluiah. Amen. Kihawh tuah ding hi hang. Praise the Lord. Tua hi in ah, nasep buai mahmah ih manin ah hun saupi bawl kul lo, hun saupi om kul lo. Inn khawngah an nen hong sap man kei vual le zong hong sam lo zaw ding. Heusia an na nekna o, heusia ka an pal hi e. Biakinn ah hong pia ding phone sungah zong kikhak thei hi lai. Tunin tua inn lamah i lungngaihsutna khempeuh nusia dingin ah, ei i siate lam pan bang ngah ding hi lo zaw dingin, ken ka siapa bang pia thei ding. Halleluiah. Mangkangte ei a tawh kilehbulh lian ahi ve. Amau pen bang thupha bawl thei ding ka hiam cih lungngai ahi ve. Ei a pen bang ka ngah thei ding hiam? Kibang lo hi ute naute. Pawlkhat bang sawtpi hong hawh in, bang lo khat hong puak in i lung zong dam mah e, a kipat tung lam. A tawptawpte sawtpi hong tutte thu hong hilh mah zaw lai. Sawtpi hong tu se dah un, hong hawh un, cih tawh kibang hi. Amen. Na nengno khat hong tawi dingin, apple pum khat maw, pum nih maw, nahtang lak khat maw hong tawi dingin, sia aw na dam uh hiam? Nong huh zo kei phial lo, sia bang kisapna nei na hiam? Cih khawng a thupi ahi ve. Ei a pen nong huh ding mah uh hi, nong panpih ding mah uh hi, cih tawh kilailai i cianga i thuphate zong kikhinkhin hi e. Telsiam ding Topa thupha hong pia ta hen. I siate it ngiat ding hi hang. Pasian nasem tampi takin sushi zial in ah, company a sem in ah, upate hi vaihawmna tua bang tua bang ci a thuak zo lo tampi tak om hi. Ute naute lungngai ni, tuni-in ah ei Topan sia hoih hong pia lai hi. Halleluiah. Sianu siapa Topan hong pia hi. Zahtak ngiat ding, it ngiat ding, amaute thupisak ngiat ding. Praise the Lord. Tua teng a gawm kik ni, dena innkuan i genna sungah papi pawlkhat bang home cell pai ding, ei pai ding a tuat lo. Na home cell uh pai ci maw? Sani ni na thunget uh pai ci maw? Biden huh nang pian i sum ci mah zaw lai. Taten ek sa in na nau ek siak ve. Nupi pawlkhat a pau ngamte na tai lo maw a kici. A tua zah khat mah pawlpi pan huhna khat i zong in ah noptuam nading khat hi leh tua bang tua bang ci-in ah tua teng khempeuh i gawm takteh innkuan a nuam sam lo hi. Pawlpi a nuam sam lo hi. A nuam ding a lam ding hi a. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah ei ZCC te a beisa sangah kilamdang zaw ngiat ding. Pasian i phatna ah i hici manah hici cih peuhmah pen deih lo hi ve. Pasian a phatte zong nasia takah phat ding, a piakhiate zong nasia takah piakhia ding. Topa min tawh i hih theih bangbang Topa min tawh mapang in ah i kalsuan khiat ding cih tua pen thu nih a masa ka pulak den ahih manin ah a telsiam ding le a kilawm lo i khitui luanna omte Topa in hong maisak ta hen. Hi in ah tuni-in ah Pasian nasemte na it in ah na zi tungah itna na lak in ah na pasal na zahtak in, thu um lo mite in zong a zi it a, a pasal it buang ahih leh ei nisim a Pasian thu za a, Lai Siangtho bu inn a nei hang a Pasian kammal tawh inn a omte in bang hangin ah innkuan sung nuam lo ding hiam cih tuni-in ah a masa kong challenge na hi ta hen la, tuni-in a hoih sunte Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khatvei khutbetna Topa pia ni. Na cim ta uh hia? Themkhat hong gen lai ning aw. Mete, a tua bang dan i kicih kei le den ciang, hei, na cih sau ai cia nuak baubau a na ciah ding hun lo kai cia. In ah tangval sitset tuihel vet loh li hong pai dih vua leh, tuate nungak zong khutbetna tawh muak dih ni ei tuate. Bangmah hong dong lo ding hi hang pai vua hiah. Pai vo, pai vo, bangmah hong dong lo ding. Tangval no teng pai vo, tangvalpite a maizum hi tuak. Nungakte thum. Nungak teng pai vo, bangmah dong lo ding. Ya, drama khat a lakpak ding. Pai ve vua, Kim, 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 nang nungak hi lo maw? Pai deuh, pai deuh. Tua na lawm e, kua, kua om lai, Huaisen. Pai, pai, pai. Bangmah dong lo ding. Hiang ding bek ding, action pia ding hi ziau, hiang pai uh. Nungak khat kisam lai. Om nawn lo maw, nungak bei maw? Om nawn lo. Tawm siu cian le. Hua kawm a mu veng a nungak mel. Kua mi a. Ok. Pai ding, pai ding, khutbetna na pia lai di vo le. Kilamah hi ciang sawi din to maw. Na uh zong hi ciang sawi pian din maw. Limtak ngen vo le. I Lai Siangtho simna bang ci ta. Mi khat Khazih tawh kipawl ciangin a mi lui ngeina bei in ah, a mi thak ngeina a nei ta hi ci. I Lai Siangtho na na koih un la. Na min bang a boih? Hau. Haupi maw? Kim, Kim Huaisen. Mene. Ok. Ya, zana volleyball siamte sang e. Bang a boih na min? Tungpi. Kamkap. Lianpi. Lamkhai maw? Den ciang na min uh kong theih pah kei leng gen pahpah ding maw? Hih teng pen tangval sitset hi in ah, Facebook zong sun tawh zan tawh zang. A ut ut vua nungak teng hopih kawmkal ah, Huaisen tawh Kim Kim tawh Haupi tawh zong hopih hi. Hih teng zong nungak sitset ahih manin hih tangval teng Tungpi, Lian, Kamkap mate. Amau lawmta teng zong, amau Huaisen in zong hai ci in ah, Tungpi in zong hai ci thei. Ai na. Bang hang hiam cih leh nungak tangval uh ahih manin a ut ut vua hai kici thei. Tungpi hong pai zalzal in ah hong pai deuh le. Lengkhawl phei. U Huaisen. Pian diai ve, ai na. Na u zaw, u zaw mah mete, na kawlang nang na kum tawm in teh. U Huaisen aw, mai ah mawng li, ci dan pian. Na dam hiam aw, ci-in. A lungsim ah bel amah a lungsim kisai letlet e, tua hi ca. A ngaihna la gen ngam loin va pai in hopih, tuate Kim Kim te kiangah zong a ciah kawma bang phei. Tuate ciah nai dah mai ne nai kua le lang hi pan ci Haupi kiangah zong hawh leuleu. In tuate Tungpi hong ciah kik hi ci. Tuate Kamkap. A ei volleyball beng khawm tektek pen nitak khat a nang mi thum bang khil cih pen taya kei e. Ci ka. A heh suak kei in amah zong hong leh patin Haupi kiang pan hong pan. Hong pai zalzal in amah pen a kam tawm ahih ciang maw. Nuinui in ciah kik e. Pau mel loin. Kamkap zong ciah kik in ah tuate Lianpi. Mete. Lianpi zong zana volleyball a ciah tektek pen zah tuan lo e. Ci-in hong paite ngaihsun sun in a thuma hawh leng zong lah lawmte dana na bu khawng kicih khak ding zong lah hoih kei e. Palam khawng kicih ding zong hoih kei e ci-in hong pai kheukheu in tuate Kim Kim te inn ah hong hawh in ah. Kim Kim pa kuai paka Pamang. Pamang San mete. Oh, na unau maw? Oh, ka laisa. Sorry peuhmah. Sorry ci ni tuai leh. Haupi kiang ci ni. Amah tua zong hata. Haupi nu le pa kua hia? Kua hia mi a? Pa Cin le Nu Lun. Ina, Lianpi pen amah hong hawh phei ina, bang bai zong lawmte a thuma ni khat khilaihte kilawm zawzen, ken tuni Haupi kiang hawh ning ci-in. Amah zong kamtam khol lo ahih cianga, Pa Cin aw, huan tui buak ding khawng om na? Kileh pampam ina huan tui a buak ding khawng dong kei in. Tua teng buak saisai ina, Haupi bye bye ci-in pai vilvel. Hong ciah kheu hi. Tuate a nunung pen Lamkhai. Lamkhai zong ka ngaihsutsut teh kei pen ka balah zong lian pian ina. Thum pen phamawh kei e. Nitak khat exercise lak kawm hi lele. Hong pai ina, Haupi kiang hong pai, Pa Cin bang ci. Haupi na vak e. Hang phei ngamngam e. Ei, Haupi om lo maw ci. Tuate, tua leh phamawh kei ci, Kimkimte kiang pai leuleu in. Kimkim tawh kinuih sansan in tuate bangmah gen lo paikhia in Huaisen kiang hong bang leuleu. Tuate Huaisen aw, bangbang ahi zong ina, ahi kei lang maisak inla. Ina, I kingaihzawh bel sawt mahmah ta in, a sawt lo in ah, a khentat sawm ing ci-a lawmpa hong ciah kheukheu hi ta hi. Halleluiah. Limtak na en vo. Hih teng pen tangval sitset ahih cianga, hih teng nungak pen amah ut banga hopih thei. Facebook ah a inn a lengkhawl thei. Papite na lengkhawl thei uh dia hih teng thum. Papi lengkhawl mawk vakvak tam mahmah hi America. Tua ahih cianga ama ut banga respond thei. Hih ten zong a ut le hawh thei, a ut vua leng kilai thei. A kituh nop vua le maw amau thu ci ni. Tua ahih cianga a tawptawp cianga hih teng li zi neih hun ta hi ta hi ve. A hun cing ta. Lawmte a la ding hi ta ahih cianga a tawptawp cianga Lamkhai, Liankhai ci dek dia. Lamkhai in ah hih teng thum hong teel ding hi ta khat. A thum a ngai, a thum a lai thei lo ahih ciang maw. Khat a teel loh phaman. A tawptawp ciang Lamkhai in ah kua teel hiam cih leh, kei kong teelsak ding lih sinkham kei na lung. Bang bai zong in ah sanggamnu Huaisen mah teel mai ning ei ci-a, aman hong teel. Ci ni, a gentehna hi ei. Hong pai phei le, huai. Khua lam na nga o. Hia, hiang ding peng ding peng lau lo ve bang. Khua lam na nga ding. Na ding lai maw. Tua ahih cianga, tun hia, Lianpi, Kamkap, Tungpi in ah, Huaisen pen bangzah takah a ngaih uh hanga, Lamkhai in teel khin ahih cianga, amau hopih nading tan pen hih Huaisen pen kiciang tan. A thu kimu hia? Amau hia Lamkhai in teel khin ahih cianga, music tum kua hi ta, i keyboard tum pen. En Piang in ah, dang, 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 ci hong pai takteh. Huai na nu, na pa kua hi ta. Pasian in ah, tuni in ah Lamkhai a dinga, ci hong takteh. Hong ap khit takteh. Siapa hong kahto in, letthatna hong pia in. A gentehna hi a taktak na zan kitawng kei vo maw. Tua cianga, tuni a kipan Lia Huaisen hi nawn lo, Nu Huaisen hi. Tang Lamkhai hi lo in ah, Pa Lamkhai hi hong cih takteh, amau nupa hong suak in ah, a nei hong kilaih hi ta hi. Kitel maw? Pasal nei khin khat pen tangval hi ta hang ci-a ut banga hopih cih pen a kilawm dia? Kilawm maw, kilawm lo? Hopih huai maw, hopih huai lo? Hopih huai lo. Kitel mate. Kitel maw? Ei tun Facebook khawng kiho zanzan nai ve ua. Kihopih ciangtan om in ah, zan a i cih mah, zetna pana na suahtak nading pen, a kawng pen, Huaisen in hih teng thum a pen phiat ding hi ta hi. Biakinn ah kimuh ciang pen, it's enough hi ta maw. Aina, ute naute khatvei na lungngai leute. Hih teng in ah bangzah ta ngaih hang, Huaisen Lamkhai in a neih khit ciang a hopih nading tan, a pai nading tan kiciang tan. Nidanga nungak in a utna khempeuh pai thei. A yang nupi hi khin ta. Tua dang dang dangte a man ni a kipan amah pen a ut banga pai thei nawn lo. U Lamkhai aw, nute kiang na hawh ning e. Kidotdot kul kei cih bang hi lo. Na pai nading gen ding. Tua mah banga ka zi aw, ka ngaih no aw hi ta hi. Na vak ning e ci. Ei pen i vak nading khawng kigen mel lo ve. I utna tek a pai e. Nupa khawng tua ci zanzan hi ve. Ama pai nading tan a kiciang tan pen bang hang hiam cih leh amah khat tuak a kinei tua uh manin ah a pai nading tan kiciang tan hi. I Lai Siangtho in ah mi khat Khazih tawh a kipawl ciangin ah a ngamtatna lui khempeuh nusia in ah ngamtatna thak, nuntakna thak, ngeina thak a pai hi ci. Hong gen ning ei Zomite. Nuntakna thak taktak i nei hiam cih na na kisil le. Tapidaw nuntakna ken mu lo kai ve. Pawlkhat khat bang ut bangah om hi ve. A biakna koih phot ni ei, i nu i pate maw, amau Pasian um lo dawi bia i cihten, Pasian um lo napi in a zi tungah citakin a pasal tungah citak ahi ve. Nang na pasal nungta lai, na zi nungta lai napi in na ut bangah om tapidaw piangthak cih peuhmah om lo hi. Kitel hia? Kitel maw? Tunin khatvei Topa kiang ciahsak nuam ing. Zanin gen ing, na vawh bangah at ding. Nang na ut bang om na hih teh na tate zong ut bangah om ding hi mawk ahi. Tua takteh na gamtatna lui na nusiat kei leh Khazih tawh kimu taktak lo hi mawk. A kitel thei dinga piangthak lo hi mawk hi. A kitel hia? A hang ding pai ka ci pen tua a hang hi tak. Kei bang khat veivei teh ong a na mahmah kei. Ei bang na ong a nan hun bang man zalzal. I gen ding zong kigen ngam nawn lo. Tapidaw biakpiakna, Pasian ngen lo. Khat veivei teh ei teng nangawnin i biakpiakna pen bangci hiam kici lai buang hi ta hiang ei. Tuninah huaisen na lung a kim dia hiah lawmpa pen na kiten khit uh takteh kimkim khiang khawng na hawh pheiphei leh inn hong tun ciang bel kong bel hong mek maw, kong hon ciang bel a ngei a pang a, a pang pan a phaksa tul mang lamen kong. Ei pen i ut leh a san dawn zel, i ut leh a kang dawn zel, i ut peuhpeuh a om hi ve. Ute naute khatvei kisit pha ding hiam? Amen. Na pianthak leh na pianthak loh bel nang kitel pen ding hi teh. Pa Mangsan, na zi neih leh na zi neih loh kitel kei sing ci leteh na ngaih no in bel meh lim khawng huan khol lo kha ding ahi. Aina. Piangthak, piangthak lo pen bang tawh kithei ahi ta? Bang tawh kithei ding? A gamtatna tawh kithei ding. Topa Jesu tektek bang ci ahi ta? Na gamtatna hoih uh mite in hong muh teh vantunga Pa min a kiphat theih nading ci. Halleluiah. Ei tun company khawng ut banga om hi ve. Kei kum 8 sung ka pawlpi mite tawh, Zomite tawh na sem khawm, bus plan le Aeon ah na sem khawm. Company khawngah supervisor te khawng ta hi cih kei khawng bel a kitom hi ngei. Pasal dam sitset lai, pasal hat sitset lai, muh loh kuai-ah ah ni khat, nai khat, nai nih, ni thum nasepte ah ut banga om Zomite sungah Pasian thu om ding hiam? Amen. Amen. Na gamtatna lui nusia lo na hih maninah na zi lungkim lo, na zawl luite kiang, na vak na ngeite kiang lamkhai vakvak ahih man huaisen lungkim lo ahih leh, ute naute tunin piangthak nai lo tapidaw i nuntakna ah Topa thupha bangci ngah thei mawk ding? Amen. Topa na kha mit hong honsak ta hen. Amen. Lungdam hi. I vekpi in ah lawmte khutbetna pia dih ni, na pai kik vua le maw. Lungdam hi. A tom penpen a kong gen hi in ah i tawp nading hi ta hi. I tuiphum sungah na kum cingta ahih manin ah tui kiphum in. Kei ka tan 6 kumin piangthak ka hih manin ah, ka tan 7 kumin ah, Kamtuam Pau in ah Tuithang ka sang kah ciangin ah, mite in ah Pasian thu gen ding ahi zong music tum ding khat in hong sawl takteh lau lo hi ngei, bang hang hiam cih leh ka sungah kha om ahi. Halleluiah. Tua hi takteh ei upa bang semin, tua hi kei leh Sunday school ah ahi zongin ah nupi makai, MM makai bang hi. Pulpit khawng i din takteh i gen ding mahmah thei lo, lau kei, ling kei cih peuhmah sungah Pasian Kha Siangtho mun hong la takpi hiam, nang le nang na kisit aw. Halleluiah. Tua hi takteh kum cin cianga tui kiphum i cianga pawlkhat bang nu le pa pianthakna pen nang pianthakna sa a biakna sungah nuamsa hi mawk ih manin ah, tunin zetnang paite i thuak zawh lohna pen tua ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Vantung dongah i sak ding late mah cim lo a sa ngam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A cimawh a gentheite zong huhna panpihna piakkhiat zawh nading a cing ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah i Pasian pen mimal Pasian hi. Nang hong zong ding a van hauhnate nusia a leitung hong pai Pasian pen cik ni na kimu hiam? Bang hun lianin Topa nang hong khel hiam? Khazih sungah a nungta taktakte kikhel. A kikhel taktakte Khazih sungah nungta kici. Amen. Piangthak zu dawndawn ci bang om dia. Ei a pen dawndawn mawk i te piangthak lo hi mawk ei. Tep le muam vantung gam tanna hi kei e ci. A vantung gam na tan, a vantung gam na neih le na tep le muam na zo ding hi ahi ve kei a. Amen. Inn lam bangah i tuiphum a ka muam e, nai 2 sung kikhawm ding pen papi pawlkhat tep in a mong zawmna le a mukmul bang kang ka nawh dikna ciang ka cih leh nai 2 sung a khan ding ci mah la. Tua hi takteh hih ci ngawp hi ve. Kitel maw? Worship makaite, music tumte. Ei a mai a dingding i cianga i pianthak ni om lo ve. A yang dingding in, Sia Cin nong pan gupkhiatna, tena example hong gen in tel mah ngei, ki-ap ni ngei cih pen na lungsim ah zong om ai ve tun. A yang nong ki-ap deda dinga, a beisa kum bangzah hiam, lawmten a piangthak hong sa i cianga. Ei na piangthak lo kheu, ci zong om thei. Khat veivei i lungngaih ding pen tha kipia nuam hi hang. Maizumna ding, maizumna pen Satan nasep ai ve. Tua manin ah na pianthak nai kei leh Topa kei hi om ing. Halleluiah. Hih mai-ah a na kilui pen ne lete bangci na ngilvah ding. Huan kik a kulna? Kul lo. Tuma kum 2000 lai-a Jesu in singlamteh tungah a sisan hong buakkhiatsa, Topa ka lungdam hi, tuni nang ka gumpa, ka Topa, ka honpan kong sang hi na cih leh, tuni nang a dingin a vantungah na min a kigelh ni ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mi bangzah in tua vantungah min kigelh ding i lunggulh hiam, ute naute? Na lungsim na kidong in. Nupi pawlkhat bang teci pang hi, tuni ka lawmte tawh si ka gal in ah, mun khat ah zun ka thak khop vua le cikpi ham in ka piangthak ci zaw mah lai. Cikpi ham khawng tawh piangthak hi mawk hi ve. Tuni ka deih pen bang hiam cih leh, nang kua sia tung panin ah piangthak na hiam cih pen a kitel sinsen ding. Bang Lai Siangtho mun nong man a. Halleluiah. Bang ni-in ah na kitel takpi hiam cih nang na kidong aw. Tua dingah a hang ngai hong pai kai ve. Kong et etteh na mel uh zong hoih thei mahmah, zong hauh mel mahmah uh teh. Hell khuk sung pai ding pam mah hong sa lua ing. Amen. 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 Tuni a kipan na ki-it ngaungau un. Ngaihna aw, u aw na kici ngaungau un. I siate it ngaungau ni. Na pianthak nai kei, na kiciat nai kei leh, tu zanin Topa na sam in. Topa na nuntak nang khel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak masa dingin ah tua khit takteh music tum ding hi a. Music i tum masak teh i pianthak dinga a leh lopi khat a i telkhak phialte zong i maizum a. Tuni-in ah lamna pen pianthak nai lo a, a piangthakte lam thei hi. Halleluiah. Amen. Amen. Ute naute, tuni-in ah hun sawtpi hong gen ing. Kong gensa mah bangin ah tuni-in ah a hang tawh kibang hi. Hong vei mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tapidaw nuntakna i nasepna, i company ah i piakkhiatna ah Pasian nasemte itna, i zita tawh kihona pen i gamtatna limlim pen tapidaw ngimnam lo hi hang. Amen. Tunin Topa nang hong khel ngiat ta hen. A nunung penpen le a tawpna dingin ah nang Pasian maipha limtak nong zon kei leh tua i tate kimkimte ciangin amau ei pau thei lai a, tua nuaisiah 40%, 30%, 10% zong thei nawn lo ahih manin ah biakinn hong tung nawn lo ding hi. Ei nu le pa piangthak sitset a paiten nai 2 nai 3 sung kikhop cim ngaungau hi zungzung i hih leh i tate koi cih ding? Na taten na thunget hong mu ta hen. Na Lai Siangtho sim hong mu ta hen. Halleluiah. Amau hong muh pen sun tawh zan tawh na Facebook et bek hong mu ahi ve. Amen. Nu le pate, bang zong en en nai vuang. A hang ding pai ngei. Aon bang a papi putek pawlkhat Facebook en en in a clock in ding mangngilh in ah, ken bang ci ka hiam ci leh, pu aw, ci zo lai ding na hiam ci ka hi ve. Ka et sim leh nungak pawlkhat man bang en en hi lai ve. A na huai mahmah hiang. Amen. Tua man tuni-in ah na tate in ah an na huan kawmin ah, Topa nang hoih ci ei. Topa ka tate hong khelsak o. Topa ka tate pianthak nading. Halleluiah. Amen. Tuni-in nang Pasian mai-ah hei cek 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 na lamlam leteh haivai tawh a kibat takteh Topa na tate Mangpau bek a pau ahi phial zong Topa nong khelsak ding. Halleluiah. I nasep ngimnate nusia ding hi hang. Ute naute, nisim Topa ka man, na hakkol puan ci. Ei pen i man ciang, i tawl loh ciang pen Pasian maipha zon sawm hi hang. Tua ding lo a, tua pipi mah tawh i humsel pai a, i thungetnate pai a, nitak kikhawm, zingsang kikhawm ding a, i kha an, i sungah i Kha Siangtho, i kha pen lungdamsak vak ding hi hang ci a kipulak nuam hi hang. Amen. I vekpi in dingto khawm ni, music tumteng pai unla, Topa min phat ni in. A utte ci ni, a ki-ap thak nuamte, Topan kei a thakin hong lawng hen, kal khat suang nuam ing a cite, hehpihna tawh mai hong pai unla, Topa min phat ni, tawlno khat sawt lo ding hi. Topan hih sungin ah nang na nuntakna hong khel ding hi. Tua man tuni-in i tate Topan hong khelsak ta hen. I tate Topan hong lawnsak ta hen. Na omna panin ah, a mai nong pai nop kei leh zong ute naute na ki-ap in. Tuni-in ah Topa nasepna mu ding hi hang. I hong tum unla, lei le van bawlpa suakta takin Topa phat ni, Topa mai kiko ni, Topa khephung zuan khawm ni. Ute naute, tuni na ki-apna pen vantung dong a kimang ding hi e. Tuni-in Topa na khangmui hong laih ding hi e. I vekpi in Topa min suakta takin pahtawi ziahziah ni e. Lei le van bawlpa, vanglian tung Pasian na, i lawm i na pilna sang e na. A mai hong paisuk lai vo, mai paisuk lai vo. I tutna pen nung lamah kik zaw ding hi hang. Topa tawlno khat te khawm ni e. Min thanna te le vangliatna khempeuh. siapa thupha piak, siapa pi thupha piakna tawh i hunte mansak ding hi hang. A hampha Pasian mite pau a poi a om hiam? A hampha Pasian mite, tua pau a poite nong zangsak aw. Buang diamdiam in a sa ding, a nungak teng na khut uh na kilen vo hehpihna tawh. Vantung dongah innkuan khat dingte hi a. Halleluiah. Amen. I vekpi a hampha Pasian mi. A hampha Pasian mite tawh kipawl khop liai le bang. Topa cin aw, kei hampha Pasian mite tawh kipawl khop liai le bang. Topa cin aw, kei mi khempeuh pai kai, na hong uh nusia ei Pa Pasian, a kiphat ziazia te hampha Pasian mite tawh kipawl khop liai le bang. Pasian, nang kong neih khak man hampha kisa ung. Nang kong biak khak man hampha kisa ung. Na tanu na tapa za suak ka hih man hampha kisa ung. Leitungah hih sang hampha na lian zaw om lo hi. Topa lungdam ung. Tuni-in na nasempa Sia Cin No tungtawnin ah nangman nong gupkhiatsa tate hi. Ka nuntak zia ding uh, ka hih zia ding uh hong telgen na hih man Topa ka lung uh dam hi. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, tuni-in ah ZCC Columbus pawlpi ah Topa, nangmah hong kipua-in, nangmah nong gupkhiat muang sungah Topa, a lamdangin a nang hong kilang na hih man ka lung uh dam hi Topa. Na nasempa Sia Cin No a thuk zaw a zai zaw nang zatsak. America gam bek tham leitung mong dongin a Topa Pasian nangmah nong zatsak in. Amah a panpih ding, tha pia ding, a zi a tate zong thupha piaksak ta in. Halleluiah Topa. Tuni nangmah maipha zong a biakpiakna a kipat laizang tawp zong nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Ka maingat uh hun le nite khempeuh ah Topa aw, nangmah bek mitsuan in thu-um mi gupkhiatsa tate khat hi nuntak zia ding tuni in ah na kammal tungtawn in ah ka kihanthawnate nangman hong gahkhiatsak ta in. Amen. Hong pungkhiatsak ta in. Amen. Ka innkuan sung uah kilamdanna hong piangsak ta in. Amen. Ka pawlpi sung uah kilamdanna hong piangsak ta in. Amen. Ka khua ka tui sung uah kilamdanna hong piangsak ta in. Ka minam sung uah kilamdanna hong piangsak ta in Topa. Zomite, Zomite nunniamin citawm mahmah in ta se mah le uh Topa, nang kong muan khak man, kong neih khak man hampha mahmah ung ei Topa. Zomi a nong bawl manin, nong piansak manin hampha kisa mahmah ung Topa. Halleluiah. Lungdam ung Topa. A bei thei lo in a hehpihna tawh kidimin a tapa khat neisun eite adingin ah i sih det loin phaltakin ah hong pia hi. I Pa Pasian hong itna ahi zongin, Pa i sawl bangin kam khat zong nial lo dawng loin singlamteh tungah a nuntakna phaltakin hong kipiakhia. Nang le kei Pa tawh kizopna i neih kik theih nadingin ama omna ah tawntung i mankhop theih nadingin a nuntakna hong kipiakhia Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le eite in mimawh kim lai i mawhna kiphawkin kitelin eite hong Gumpa le i Topa Jesu a hong sangsak, a hong umsak, a hong muangsak khamuanna, gupngah kitelna a hong pia Kha Siangtho nasepna le tuni eite khempeuh a thaka a hong lawng ahi Kha Siangtho vangliatna in tu le a tawntungin eite khempeuh tungah hong tung ta hen.